Muy buenas queridos visitantes, bienvenidos al primer episodio de la miniserie de cortes comerciales. Como dije en el video del especial de los 5000 suscriptores, este tipo de videos van a ir saliendo cada cierto tiempo. No van a ser muchos, pero por lo menos van a tener uno o dos entre cada video que voy sacando. Hago esta pequeña intro para aclarar que este tipo de videos van a ser un tanto randoms. Digo, el del video de hoy va a ser solo una recopilación de efectos de sonido. El siguiente va a ser, por ejemplo, una escena eliminada. O, por ejemplo, el que le sigue va a ser, yo que sé, incluso algún meme. Pero bueno, tomen en cuenta que este tipo de contenido está hecho muy rápido simplemente para que no se aburran mientras esperan el siguiente video. Así que por favor no me reclamen que este video es muy sencillo o que no tiene nada que ver con el canal. No, por favor, este video es simplemente para que te entretengas. Si no lo quieres ver, no lo veas. Al fin y al cabo, no todos vemos los comerciales. Pero bueno, una vez dicho esto, yo soy Darth Tyrannus y recuerda que tu seguridad es nuestra prioridad y todas esas cosas. Ahora sí, ya te dejo con el video. Ni siquiera sé por qué sigues viendo esta maldita intro, estas son puras mam...